Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni Misiangtho Alphonse min neite khempeuh Happy Feast Day ci-in ah kong nohsak hi. Hih misiangthote i upnate i etteh theih nadingin ah eite nuntaknate ah thuman le thuman lo tampi tak a omna sungah misiangtho i cihte pen thuman a sihpih ngam, a upna hangin thahna a thuak ngamte ahihna thute tampi tak i thei hi. Tuni sim Lai Siangthote sungah en le hang, Lai Siangtho masa sungah kamsangpa Jeremiah in ah hong genna sungah amah kamsang ahih manin ah thuman thutak a genna hangin bawlsiatna a kithuak nading ahi zongin, tua khit ciangin ah hih thahna a thuak hangin zong a thatte tungah phattuamna a om loh nading, siatna piankik nading cih thute kamsangpa in hong theisak hi. Tua khit teh lungdamna la, hih Salan Lai Siangtho en leuleu le hang, Topa aw, na itna kip hong hoih ahih manin kei hong dawng in ci hi. Hih pen amaute upna hi. Bawlsiatna haksatna thuak ciangin, mite in simmawh thahna thuak hangin zong Pasian itna kip in ah hoih ahih manin, amaute in upna nei ahih manin ah tua bangin a thuak ngamna ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Tuiphumpa Johan i thahna a thuakna thu i mu hi, kawngtanna a thuakna, tua pen Herod kumpipa hang hi in ah, ahi zongin ah hih thu i et ciangin tuni Herod kumpipa a lungkhamna thu khat i thei hi. Bang hangin amah lungkham hiam cih leh, Herod in ah Topa Jesu thu a zak tak ciangin ah hih pa pen Tuiphumpa Johan a sisa hong thokik in ah na hong sem hi ding hi ci-in ah lamdang sa hi. Bang hangin lamdang sa hiam cih leh Tuiphumpa Johan pen aman na that kha hi. A thah hangin ah aman mawhna nei lo hi, kamsang hi, ama thugen man hi cih pen thei hi. Tua manin ah Topa Jesu mipi lakah thuman thutak gen ciangin ah amah lau ta hi. Tuiphumpa Johan a thokik hi ding hi ci-in ah ngaihsun hi. Tua in ah eite bang theisak nuam hiam cih leh, leitungah aana i neih hun ciangin thu i khenna ah thuman le thutak kithei in ah, ahi zongin tulai upadi tawh kizui in ah ci le hang, thuman thutak i theih hangin ah hih Herod in ah a zi a zahtakna ahi zongin, ama in ah a pailengnate a zahtakna ahi zongin, a tanu kiangah na nget peuhpeuh kong pia ding hi ci-a kamciam palsat nuam lo ahih manin, amah a man lo ahihna thu a theihna hang in ah zong zui tuan lo in ah Johan kawng a tan ding pen na phal hi. Tua in ah ama thukhenna ah, aman a kamciam a piakna palsat nuam keng a cih hangin a thukhenna khial kisa hi. Ama i kamciamna sungah Johan a thah nading a thukhenna mu thei lo hi mah ta leh, amah in thatsak ahih manin tua sungah amah le amah pen a khialhna na kiphawk mahmah hi. Mipi mai-ah aana lak nuam in ah, a kamciam pelh nuam lo ahih hangin ah amah le amah pen a khialh lam kiphawk ahih manin a lungnuam tuan lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong pai ciangin ah Topa Jesu in zong thuman thutak gen ciang, hih pa pen Johan a thokik hi ding hi ci-in ah lamdang na sa hi. Tua in ah eite bang theisak hiam cih leh, tuni tuhun laitakin ah eite khat ciat in ah a sia a pha, a man le a man lo pen i khentel theih nading kithei mahmah hi. Gentehna in ah leitung thu ah zong Sydney-te in ah thei mahmah lel hi. Koi man ding, koi man lo ding. Ahi zongin ah amau i a zawhsak nopnate ah bangci nilan tawh zo thei ding ci a kihanciam ngeingai in ah, leitungah pilna khat le khat a kidem ngeingai ahi hi. Ahi zong Pasian thu tawh i et ciangin ah a man lo a gamtate a lungnuam ngei lo hi ci tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in ah Topa Jesu sungah i upna hangin thuman thutak i thupitsak a, tua i sepna a man hi cih teltakin tua a man i sep ngam leh a tawntung in ah lungnopna ngah ding hi hang. Tuni eite khat ciat khat ciat ki-en le hang, innkuan khat sungah zong buaina om thei hi. Khuasung khat zongah buaina om thei hi. Tua khit ciangin ah myo khat, community khat ci ni, tua bangin ah leitung thu ah biakna sungah, pawlpi sungah zongin nasepna tuamtuam ah tua bangin ah khensat ding thu om a, tua sungah man maw man lo cih zong mipite a theih le a khensatte mahmah theih zong om hi. Tua sungah a man thei pipi in a man lo a i hih khak leh lungnopna om ngei lo bek tham lo in ah eite tungah zong siatna hong tung kik thei cih thu pen tuni Lungdamna Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah Herod kumpipa pen a lungkham den hi. Topa Jesu i thuman thutak a gen a muh ciangin ah lamdang a sak mahmahna i thei hi. Tua hi manin eite i zuih theih dingin ah thuman thutak i theih nak leh a man bangah i hih ngam nading tua pen upna hi cih phawk in ah tuni Topa Jesu hong hilh hih Lai Siangtho tawh kituak in ah eite in ah thuman thutak bangah i khensat zawh leh lungnopna om ding. Thuman thutak theih napi in ah a man lo a i khenkhak leh lungkhamna dahna om ding cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua mite khat ciat in thuman thutak a thei a zui zote, Pasian i upna hangin thuman thutak a gamta zote i zawh nang hanciam ciat ni. Tua bang i zawh nangin zong i biak Topa Pasian ei mimal khat kim ciat uh thupha hong pia ta hen. A kum a tum ta ni.